Lakha Krepli, Korkanti constituency ke parlupon langlok so bopong tok bia rong amikar Chelan Tisso, alangli cheklo joni so se alangli ke so ke tan pik pen non ke adi malong pen amatsi thurun edetlo. La sila bangso kiso ke selang aphan alangli chor la pen asopo atum pen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong aphan prabjin pen nang rabdun vek thapusi keso dera bangpu Chelan Tisso achor purang sing nar pi pen tuning report. Yang kecil Karbiang Autonomous Council yang Dr. Tuliram Rong aphan ini lalu itu Julai lah di dalam kalau Tisso itu ini yang dia dalam batai kultur masih belum apa ini ramai kali ini itu CM tentang kasus ini juga di tempat dalam kasih tentu mesti Lapen Lakha Krepli, Korkanti constituency MSC mati non ki khidun bom Karbiang Long Autonomous Council long chairman aki hai Raju Tisso aphan sitami prabjin pen kisu selang ponja aphan tangka ka duria long nang rabdun wek thapusi kisung jada hem tuna tumpen tuning report. Alangli Chelan Tisso aphan kisu dipami ponja aphan ahem ki doa hormu an sitami chipadoi laplo. Lapen se sitami charkli ponang ji anke charkli pon laplo bontala andera phisitami kemi ang thek kawidet penajok non puthot keso kachelang ji aphan ke jakong widet lopusi keso bang phu Chelan Tisso chor lapen alang li sopotum ahin pen pherang kya thengno along nang tuning ripon lasi nut ning kiminaya bang phu lapen khai keso apora hut karjap dun thiba bang phu KAAC Dr. Tuliram Ronghang nalina hok pen sitami nirav vek thapusi tuning ripadi krim pen tuning ripon. News report KTV News.